El Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR esperanzó implementa adentro este año con el campaña El Bantay Laot. Este siguiendo el orden del secretario Manny Piñol del Departamento de Agricultura durante el su visita de más reciente en la ciudad. A según con el OIC Regional Director del BFAR 9, Isidro Velayo, en esta campaña el man partner el agencia con mga Badjao na ciudad. ¿Qué quiere decir el man deputize el agencia con mga pescador Badjao para bisya con el mar contra na mga actividad de illegal fishing? Partners po dyan ay yung ating mga kasamahang Badjaos kasi ang category po nila, sila talaga yung poorest of the poor. Sa ating mga Muslim brothers, sila talaga yung less fortunate, ika nga. So, the government really recognize na sila dapat ang uunahin po natin. Como un deputized personnel del BFAR, con mga Badjao el dale mga radyo, a ver puede insigdas comunicar na Philippine Coast Guard, BFAR o Maritime Police si tiene con quien cuita hace ilegal actividad na mar. Además, el dale también según honorarium con mga Badjao, valor de 3 mil de pesos cada mes. Según pa na BFAR, para na ciudad de Zamboanga, el man deputize sila 40 mga Badjao. Pero antes de todo, el pone según bajo na entreño y seminar con mga Badjao. I-deputize siguro natin sila as a bantay laot to address illegal fishing. The district secretary further committed to provide them with radio. Radio, ano, para makapag-radio siya sa Coast Guard, sa police, sa BFAR. Kasi, siyempre, para the more ang awareness ng illegal fishing na magbantay kasama ang bantay laot natin ng mga Badjaos. El queda también según stricto el BFAR na escogida con mga Badjao y asegura que verdad estos mga Badjao y puede hacer con di ila trabajo para bisya con el mar. Según pa na BFAR, el dale también según con mga deputized Badjao mga bangka, que el usa na di ila busca la vida y patrulla na mar. Dos según familia na cada uno bangka, a ver evita onde ta vende mga beneficiario con el cosa el gobierno ta dale kanila. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.